87.6 Geto FM. Guku nthi i miekethano, miekethano, i miekethano. Nti uburia antu beri mba Nkondi Tharaka, e nimbi ekubweketha? Mbura ikwambiria kuura, twona ruuji ruujurire muyi choko, into ibithire na ruuji. Bukwona gukuthuka uu bwathithia atia? Twauga mbwiranire, wuu! Yaya turi nchoni bo tutethieni tukwarara ta mbuti mbetheni. Miunda yenu yo ni atia itigie ikari? Kinya thaino yererete ruuji, iri bikunyua nthi yeru, na tutiikaa tugaketha gintu. Intama iriku ingi mbura iu itemete ndeu? Kinya nyomba turiona ni kugwa, ona kioro ti ugu ti uu, tutiona kioro ki withu. Butetheka atia nandi? Thirikari ni turetere gintu ta miringiti, ni turetere irio na neti cia rwagi. Gachagua iji thina ibuirite kuthirua ni thirikari iriku? Hii shida iko ni ya serikali kuu na serikali ya kaunti. Ii. Na sisi katika National Treasury tumewachilia pesa kwa gavana. Ing'ana? Zaidi ya shilingi bilioni 10 iko pale, na tunataka wananchi walishwe na wachungwe mambo yao. Chairlady wa magavana anwa iguru kuri u ukwenda kuuga. County governments have not received any allocation from the national government for El Nino. Vice Chairman Ahmed, buri na mma guti mbeca bunenkeri? There is no money that any county has been given to respond to El Nino. Gachagua, anene ba magavana bariuga guti mbeca bubanenkerete. We are shocked when we see governors complaining that they are yet to receive money for El Nino from the national government. Bariuga kinya ndururu e bilioni 10 iria ukugaira batimionete. Such money is not forthcoming. Ni mbeca iriku indi ukuberaga batumire mantune ja El Nino? They are expected to use emergency money within their budget. Au abaruga na pole vote. Aya, kirima impeachment ya gavana ikurema, abunge bubangite atia? Si lazima tushikane sasa, tufanye kazi tukiwa pamoja. Kinya gwe rindi kiri na waritire ukuji Senate ukiendaga emu impeach. Ndo indo ja Meru, wachanieni na mimi na hiyo siasa na serikali, si mimi sina haja naye. Kuri bo bakuuga nukuthukia kurwa na Kawira na bumite buri imwe. Uti muntu tukuthukia watwi. Na uti muntu ndwene nda muntu unia nteneo. Bwa gitumi nkuruki niu kiri mauga bukagwatanira na gavana. Na indi naku tuuge, rambu nithire, guchambania ikuthire, na ukagita uruma ii. Ungi mpurugwe nukwona bukiganua. Sioni masikizano yoyote na Kawira Mwangaza. Ni untu bwai? Kwa sababu alipoachiliwa juzi, walienda katika kanisa yake, bwanake akaanza kupiga wimbo wa matusi. Murega Baichuka uringire rwimbo ruriku? Hakika waliapa ni mpaka Kawira Mwangaza avuke Kathita. Na akivuka Kathita, atarudi akiwa mke wa Murega, bali hatarudi akiwa gavana. Mpuru tigana nabo, mukuru nwigitue gavana wengwa akiuga uju. Ria nkuuga indekerete antu bonthe, na kethira kwi we mpatiritie andekere. Na uga ariuga uu kenda ii? Kenda kaana ka Meru komba gutetheka. Riu akuuga uu ta ugwe wamuthithagia atia mbere akinya eeta Senate? Ndamura, ndamukanyanga, ndamotolanga, na akuluka. Baas, eka wira nacio isaini cia ikuuthuranua Meru. Teka gwicigire o antu ibaprintite mauku jamaingi. Na saini iu bagusaina kiri jo icia kuuga atia? Twinthe amwe na MCAs tucoke ndebene kairi tuthingirwe kura. Ugwe uriuga atia bwa mantu jau? Uni ona saini iria ikwendekana na bathinga sheria, basapoti. Baria butikwenda thirikari ya kaunti ya dissolved burira Kawira atia? Untu buria umba kuumba aki ugakuthithia, ikudissolve cukari ruuine, utibingi gacumbi. Ni mbi igutuma bukire dissolvwa? Twi tuti na ugwa bulu bwa kaunti ikudissolve uu ngavana akuuga. Nwiji MCA baingi bakaigua teka kwainwe indi gavana no acoke. Niki gitumi akairingaira kura kana itwi tumuringaira? Uria turingaira MCA niu kinya twi twamuringire. Aya, antu baria bugusapoti tucoke ndebene nabui twireni gitumi. Nontu tukwona kwina thina inene mono, kaunti ya Meru ibunjwe tucoke ndebene kairi. MCA bo buribera atia? Baatwi atunogi ibui. Turenda bwane kabisa bwinthe. Ka buri rindi kubaania uu? Twirende! Na tubera bageta ko. Ii. Aya, DMK nabui MCA ni mbi ekubweketha? Tharaka. Tumepokea hoja ambayo inataka kaunti ya Meru ipeanwe kwa Meru Metropolitan Services. Ii. Sasa sisi tunataka kuunga ile hoja mkono na tutaenda kwa wananchi. Buthithia atia kiri mwananchi? Saa hii zikusanywe, Metropolitan Service iweze kuwa ikiendeleza kazi ya Meru, gavana naye akiwa ceremonial. Bwaringa gavana eu bukuthiranwa, iri ringi kweria antu bakinyanagia au. Ugukara nja eku na mwekuru oku, bugukinya amwe bwariganwa, mukuru na mukuru batua kwathukana. Ii. Nandi mukuru akauga, "Endi nkiuga kamwake gakwathukana, nciitire." Gwa nandi ntikarangi kuinyaira kang'ora wauga kiugo gikirito. Nandi ngavana arenda kamwe kamuthia. Wega ndiye mke. Aciitira. Richo Ruto kumenya niki ndamugita akwambiria gutwachia ndoa. Ameoa? Muria agucokeria ari we. Hujaoa. No. Ama pengine umeoa. Tumurekereni ati umenye uria akuuga. Tiga we ukuru bwa family ni wabona. Mambo ya family is very important. Kwa hivyo, mheshimiwa, usikae sana. William Ruto, nandi ni untu gwetu tuugaga ukuru burombaga wabona ri? Aha. Rwebu mantune ja ndoa. Mi nawaambia mambo ya ndoa ni magumu, lakini lazima unashikilia. Ni mbiumba kwira baria bagurene ndua. Usisikie porojo, usisome simu sana, SMS ni nyingi. Na imwe itumi ni bau. Na inatoka mpaka hata wale watu wanataka kuvunja ndoa ya wengine. Thimu yo niretaga mantu beraire bwayo. Usisumbuke sana na simu, wachana na simu ya mzee, wewe wachana na simu ya mama. Ukarite uguranite miaka ing'ana riu rai? Mi nimekuwa na huyu Rachel wangu miaka 32. Uri munene u mantu inywe kana kinya gwe no kung'ang'ana? Nimeng'ang'ana. Ningwekethwa. Geto FM.